Цӕгат Ирыстоны куыстдӕттыны комитеты ист 1400 уӕгъд куысты бынаты. Уый тыххӕй фехъусын кодта профилон ведомствойы разамонӕг Платы Альбинӕ. Ӕгуыст адӕмӕн сӕ бон у центрмӕ ӕрбацӕуын ӕмӕ специалистты ӕххуыс райсын. Куыстагурӕг кӕд ницы дӕсныйадыл хӕст у, уӕд ӕй арвитдзысты сӕрмагонд ахуыртӕм. Ӕрмӕст уый фӕстӕ йын ссардзысты куысты бынат. Платы Альбинӕ ма куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ӕгуыст адӕмӕн фиддон фыст цӕуы йӕ ӕппынкъаддӕр бӕрц 1500 сомы, ахизы 12 000 сомӕй. Фиддоны бӕрц аразгӕ у раздӕры куысты бынатӕй. На сегодняшний день вся задолженность по выплате пособия по безработице ликвидирована. Более того, до республики доведены средства в объеме, требуемом до конца года для обеспечения бесперебойных выплат. Это сколько? Это 308 миллионов рублей. А у нас порядка около 137 вакансий врачей, но в основном это не город Владикавказ, это Моздок, это Алагирский и Дигорский районы. И также есть в наличии сейчас вакансии для педагогов. Это и воспитатели детских садов, это и педагоги, допустим, осетинского языка, иностранных языков. И тоже не во Владикавказе, это в основном по району республики. Куысты ныллӕууӕн ма ис ОЗТ-йы хуыйӕн фабрикӕйы, уым ис 200 уӕгъд бынаты. Куыстуат кӕй парахат кӕны, уымӕ гӕсгӕ агурынц хуыйджытӕ, автоматты оператортӕ, контролертӕ ӕмӕ бригадирты. Кусӕгӕн ахуырты рӕстӕг фиддзысты мызд. Желающих очень много. Мы принимаем абсолютно всех, мы обучаем, принимаем совершенно без опыта людей, индивидуальный подход к каждому работнику, внимание, обучение.